Мшаԥымза 25 амш ачерқьесцәа рбираҟ иамшныҳәоуп. Ари амшныҳәа азгәаҭара инамаданы, ихықәкы хаданы иҟалеит ҳҭоурых, ҳҵас, ҳмилаҭтә хаҿра аиқәырхара, уи ахӡыӡаара, иааиуа абиԥара рҟынӡа анагара, аҵакы реилдыркаара, рылааӡара. Иазгәасҭоит, аԥсуааи адыгеи еицаҳзеиԥшу ҳәа иаҳаԥхьаӡо аныҳәа дууп, абираҟ амш. Адыга жәлар мацара ракәӡам, аԥсуа-адыга жәлар зегьы гәыԥк еиднакыло ҳауп азыҳәан, иҳадаҳкылеит ҳхатә ныҳәа еиԥш. Ҳәарада, ус егьыҟоуп. Иахьа абри арыцхә инадҳәаланы, афедерациа, ахыцуаа рфедерациа ахәыҷқәа иаҵанакуа, еиуеиԥшым ақәрақәа змоу, дасу иара иҩаӡараҿы ибзиоу ҳәа иԥхьаӡоу ақәҿиарақәа рызегьы ибзианы ихысуеит, ҳәарада, аха аихьӡарақәа бзианы иаазырԥшхьоу, иара урҭ рыдагьы нас анаԥшцәа, агәаҳәара зауагьы изакәу дҳарбап ҳәа иахьа зегьы абрахь ицәа иаҳгеит. Ари амш азы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аныҳәамш азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа. Уи инамаданы, иахьа шьыжьнаҵы апрограмма ишарбаз ала, аҿари аспорти аҳәынҭқарратә комитет ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа хацыркын. Ара Аҟәа, нас Бармашь ақыҭа ҳаҟан ашьжьымҭан, уаҵәҟьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит абаҟаҿы. Уахь иадаҳгалеит, нас, абраҵәҟьа схатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз еибашьыз аҷкәынцәа иҳацын, адиаспора ҳацын, аҿар ҳацын. Уаҵәҟьа, нас, абираҟ ҳаԥсахит, аҿыц ықәҳаргылеит. Иахьа абраҵәҟьа имҩаԥысран иҟоу абри аҭыԥ аҿы ахыци хәымпали иазку ахәыҷқәа рыбжьара, нас, турнир, мышкы еицу атурнир ҟаҳҵоит. Араҟа имҩаԥысуаз аицлабра рҽаладырхәит ари амш ҷыдала иазгәазҭо ҳаибашьцәа аветеранцәа. Поздравляю наших детей с нашим общим праздником, всех присутствующих, Днём черкесского флага. Это не спорт, в принципе, стрельба из лука — это то, что с детства наши предки приучали наших детей. Это наше национальное, и надо поблагодарить тех, кто это возрождает в Абхазии. И, надеюсь, и другие виды воинского искусства, кроме стрельбы из лука, со временем тоже будут возрождаться, развиваться. И сегодня этот флаг, в честь которого собрались мы все, День черкесского флага в Абхазии празднуется. Надо сказать, что флаг этот наш общий. Во время Кавказской войны под этим флагом сражались не только черкесы, убыхи, но и абхазы, садзы, джугеты, гал, цабал. Поэтому это, можно сказать, наш общий праздник, наш общий флаг, флаг, который имеет славную историю. Дай Бог, чтобы мы были достойны этого флага. Абри ныҳәа дууп ҳа ҳзын, даара пату иаҳзақәуп. Иара иахьатәи амш ҳашьцәа адыгақәа абираҟ Аԥсны афырхаҵа ибзианы иҳәеит, уи иаҳзеиԥшу бираҟуп, адыгақәа иртәӡам, ҳаргьы аԥсацәа иаҳтәуп. Абра хаҭала ахысрақәа еиҿызкааз, урҭгьы ҭабуп расҳәап, избанзар абри аныҳәа аҽны дара рхатә ныҳәа еиҭа иҟарҵеит, идырԥшӡеит, идырҭбааит аныҳәа, аныҳәақәа зегь шәагымзааит. Еиҭа нас абираҟ умамкәа аиааира узгом, аиааирақәа шәзеиӷьасшьоит, аиааирақәа шәыгымзааит. Араҟа имҩаԥысуаз аицлабрақәа ԥшьҩы-ԥшьҩыла еицықәгылоит. Стандарттә ҳасабала ишаԥу еиԥш, ихысуеит 12-нтә, излахысуагьы аԥсуа цәҟьароуп. Ацәҟьара шоуп хыџьара, уи иҭанагӡо абалл еизганы аиааира зго дазгәаҭахоит. Аицлабраҿы ибзиоу абалл зырҳаз амилаҭ хысратә клуб «Алахәыла» Ераст Кәыҵниа идыруеит ииашаны ацәҟьара уақәшәарц азы хадара злоу ахымҩаԥгашьақәа. Ари иахьӡуп, Ари ахыцума? Ахыц уи ҳазлахысуа. Ари иахьӡума? Дара ахыц иақәырҵоит, нас арезина абас еиҵырхуеит, нас иаурышьҭуеит. Иара убас иахьатәи амш аҭоурых. Иахьатәи амш азку ҳашьцәа адыга жәлар рбираҟ амш. Убри азы ахыци ахәымпали рыла ҳхысуеит. Ари амш ныҳәа иазкны имҩаԥгаз апрограмма хыркәшахоит ашәаҳәареи акәашареи рыла еиҿкаау аконцерт ала. Уахь иадаҳкылеит аколлективқәа имаҷымкәа, аха уаанӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ҩбаҟынтәи абрахь ашествие ҟаҳҵоит, аныҟәара ҟаҳҵоит, абираҟқәа кны абраанӡа ҳаиуеит. Абри зегьы ззыҟаҳҵо ҳҿар рхамышҭырц, ҳара ҳаиашьара, иҳабзоу ҳаиашьара, ҳаизыҟазаашьақәа, жәытәнатә аахыс нас ҳара черкесцәа, аԥсацәа, адыгцәа ҳшеилоу, ҳшеисуа, уи акы, насгьы иаҳхаҳгаз аибашьра хлымӡаах, уаҵәҟьа раԥхьаӡа акәны схатә гәаԥхарала иаразнак за ҳашьцәа абрахь иааны иҳадгылаз дара роуп. Еибашьит, иҭахақәаз даараӡа ирацәаны иҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иадгылаз, иахьагьы аус зуа ыҟоуп аҷкәынцәа. Насгьы ҳара ҳхеилак аҿы абри есышықәса абри арыцәҟ ҳаԥыларатәы убас иӡбаны иҳамоуп нас. Абри нас ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа аҿар иҳамыртырц азыҳәан, аҭоурых рдырырц азыҳәан ауп изаҳҵо. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза аканал азы.